אונז האלטן דא דף פ"ט עמוד ב' אין די סוגיא פון מעזשערמענטס, היינט גיימיר רעדן אסאך מעט, אסאך זאכן וואס יעדער דא האט זייער זייער שטארק ליב, און און קיינער ווערט נישט טריגערד ביי דעם פארשטייט זיך. יא קיינער קיינער פון אונז האבן אונז האבן אלע געלערנט אין די זעלבע חדרים, און אונז ווייסן נישט. א טעראפי פאר פאר יא. אבער למעשה, איין מינוט. אמר רב יהודה אמר רב. אונז גיימיר לערנען וועגן מעזשערמענטס, א מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע הלכה. אסור לאדם שישהה מידה חסרה או יתירה בתוך ביתו אפילו היא עביט של מים רגליים, א ממש א פחד פון א הלכה וואס זאגט אזוי, דאס ווייסן מיר אונז דאס מ'רעכנט זאגט איפה צדק הן צדק אבן שלימה וצדק די אלע זאכן האט מען געזען, די תורה איז מורא'דיג מקפיד מ'זאל נישט האבן קיין טרייפענע מעזשערמענטס קיין נישט שלימות'דיגע מעזשערמענטס א תועבת השם, ס'איז א תועבת השם ס'איז ממש חמור מאוד. טרייפענע כלים, ליטערלי. יעצט די זאך איז אזוי, זאגט די זאגט די גמרא אז דו מעגסט נישט האבן, לאמיר זאגן דו האסט א לוג אינדערהיים וואס איז נישט קיין גאנצע לוג, ס'איז א פוינט ניין, טארסט נישט האבן אפילו צו נוצן פאר פאר עביט של מים רגליים, אפילו פאר בית הכסא טארסט נישט נוצן, פארוואס? ווייל ווייל ס'איז א טרייפענע זאך, און דאס איז א חמור מאוד מאוד מאוד, ס'קען זיין אז דו וועסט האבן אינדערהיים וועסט עס נוצן, טארסט נישט האבן בכלל. איז אמר רב פפא לא אמרן אבער אלא, זאגט די גמרא א קעוויאט, לא אמרן אלא באתרא דלא דלא חסימא, באתרא דחסימא לא חזי, לא חזי חסימא לא שקיל. אז דאס זאגט מען נאר באתרא וואס אז אז מען דארף נישט קיין הכשר. ס'איז דא ס'איז דא שטעט וואס כדי זאלסט קענען נוצן א וואגשאהל אדער א אדער א אבן אדער א אדער א מעזשערינג קאפ דארף עס האבן א הכשר אויף דעם. אויב ס'האט נישט קיין הכשר פון די לאקעל גאווערמענט אדער לאקעל בית דין אדער די וואטעווער איז קען מען עס נישט נוצן. איז דעמאלטס קענסטו יא האבן די עביט של מים רגליים ווייל דעמאלטס האט נישט קיין זיגל, אויב ס'האט נישט קיין זיגל גייט מען גייט די לוקח עס נישט נוצן, ער גייט קיינמאל ער גייט עס נישט טראסטן ממילא קענסטו עס יא נוצן. מינינג אזוי די הלכה אז מען טאר נישט האבן אינדערהיים יודי קליין עס איז יא. איז איז דאס אז מען דאס אז מען טאר נישט נוצן אפילו דאס איז נאר באתרא דלא חסימא באתרא דחסימא מעג מען עס יא נוצן? זאגט די גמרא, און אפילו באתרא דחסימא נמי לא אמרן אלא דלא מהנדסי, איז לאמיר זאגן ס'איז דא שטעט וואס מ'דארף נישט האבן קיין זיגל, אבער אפילו מ'דארף נישט האבן קיין זיגל אבער ס'איז דא משגיחים תמידיים וואס גייען ארום און זיי טשעקן, אבער מהנדסי לית לן בה. זאגט די גמרא ולא היא זימנין דמקרי בין השמשות מיקרי ושקיל. סאו די גמרא האט געזאגט אזוי, לאמיר פארשטיין וואס די גמרא האט געזאגט, די גמרא האט געזאגט אז מ'טאר נישט האבן קיין נישט פונקטליכע מעזשערמענטס אפילו צו נוצן אלס א מי רגליים, זאגט די גמרא, צוויי תנאים אין דעם, ערשטנס דאס איז נאר ווי מ'דארף נישט קיין הכשר, אויב מ'דארף א הכשר, כ'זע נישט ס'האט נישט קיין הכשר, איז נישטא קיין פראבלעם מעגסט עס יא נוצן, און פשוט מעגסט עס נוצן אפילו נישט מי רגליים, קענסט האבן אינדערהיים, ווייל פארוואס נישט, כ'מיין וואס גייט שוין ארויסקומען, עס גייט נישט ארויסקומען קיין פראבלעמס דערפון, ווייל ווייל ס'איז דא א זיגל, זאגט די גמרא, אויך לא אמרן אלא, אפילו ווי ס'האט נישט קיין זיגל, איז עס ווי מ'דארף נישט קיין זיגל איז אויך נאר אסור אויב ס'איז נישטא קיין משגיחים, אבער אויב ס'איז דא משגיחים וואס גייען ארום טשעקן, איז דעמאלטס גייסטו עס נישט נוצן בטעות, ווייל דו גייסט אייביג מורא האבן אז די משגיח גייט אריינקומען און ער וועט זען אז גייסט באקומען א קנס, און ממילא איז די איסור איז נאר דא סיי ווי ס'איז נישטא קיין משגיחים און סיי ווי ס'איז נישטא קיין זיגלעך. זאגט די גמרא אבער ס'איז נישט אמת, ולא היא זימנין דמיקרי בין השמשות מיקרי ושקיל, זאגט די גמרא די משגיחים על כל פנים, שאלה צו ס'גייט ארויף ביידע אדער נאר אויף די צווייטע אבער זיכער אויף די צווייטע, אז די משגיחים איז נישט קיין תירוץ, פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז אז איינער גייט קומען ערב שבת בין השמשות און די משגיח איז דעמאלטס, יעדער ווייסט די משגיח קומט נישט ערב שבת בין השמשות, און איינער וויל קומט פונקט קויפן, גוד מארנינג, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס גייסטו יא בא'גנב'ענען איינעם דורך די עביט של מי רגליים, און אגב, יענער גייט נישט כאפן אז ס'איז מי רגליים, און וועגן דעם העט ער העט ער, מינינג נארמאל עביט של מי רגליים איז מאוס, און ממילא קיינער גייט נישט נעמען מעזשערמענטס פון דעם, אבער ס'קען זיין ס'איז פרייטאג נאכמיטאג די לוקח האט נישט קיין אהנונג וואס דו געסט אים און וואס דו נעמסט, ממילא זאגט די גמרא תניא נמי הכי לא ישהה אדם מדה חסרה או יתירה בתוך ביתו אפילו עביט של מים רגליים אז מען טאר נישט נוצן א מען טאר נישט האבן א מידה חסרה או יתירה אפילו עס איז עביט של מי רגליים אבל עושה וואס מעג מען יא מאכן? סאה ס'איז דא מעזשערמענטס איז די וועלט פון מעזשערמענטס דו קענסט נישט מאכן וועלכע מעזשערמענט דו ווילסט ס'איז דא א סעט א סעט מעזשערינג סיסטעם און דאס קענסטו האבן יעצט א סאה א סאה איז זעקס קב אקעי. דאס זענען די מעזשערמענטס. דו קענסט נישט מאכן קיין מעזשערמענט, א קאסטום מעיד מעזשערמענט, דו גייסט ארויפשרייבן אויף דעם, דאס איז זיבן און א האלב פוט, אין כזה דבר. ס'איז דא סעט מעזשערמענטס, דאס מעגסטו האבן. די מעזשערמענטס זענען אזוי, א סאה, א סאה איז זעקס קב, תרקב איז א האלבע סאה, דאס איז דריי קב, חצי תרקב איז א קב א האלב, וקב. וחצי קב, ורובע, ותומן, וחצי תומן, ואוכלא. אקעי? די מעזשערמענטס זענען ווי פאלגענד. זעקס קב. דריי קב, א קב א האלב, א קב, א האלבע קב, א פערטל קב, א אכטל קב, א זעכצנטל קב, און א איכלא. כמה איכלא? אחד מחמשה ורביע. א פיפטל פון א פערטל וואס דאס איז א צוואנציגסטל. סאו, ס'איז דא ניין מעזשערמענטס. סיקס, טרי, וואן ענד א האלף, וואן, האלף, קווארטער, עיטט, סיקסטינט, און טווענטיעט. דאס זענען די מעזשערמענטס פון יבש וואס מען קען האבן. מיענינג דאס איז דריי מעזשערמענטס. דאס איז איך וויל א מעזשערמענט פון תבואה. פון פלאוער. יעצט ובמידת הלח אין ליקוויד מעזשערמענטס הוא עושה הין, א הין איז 12 לוג, חצי הין זעקס לוג, שלישית ההין פיר לוג, רביעית ההין דריי לוג, לוג וחצי וואן ענד א האלף לוג, רביעית א פערטל שמינית אחד משמונה בשמינית וזה קרטוב. אקעי? סאו ס'איז דא טוועלוו, ס'איז די זעלבע מעזשערמענטס ווי פריער, נאר אנשטאטס ענדיגן ביי א טווענטיעט הייבט מען אן ביי דאבל, הייבט מען אן ביי 12, רייט? 12 לוג, זעקס לוג, דריי לוג, פיר, דריי, וואן ענד א האלף, וואן, האלף, קווארטער, עיטט, סיקסטינט. דאס זענען די מעזשערמענטס פון ליקוויד מעזשערמענט. סאו זאל מען דריי מעזשערמענטס מיט ליקוויד מעזשערמענטס. דאס זענען די מעזשערמענטס וואס דו קענסט האבן. זהו. אקעי? דאס זענען די מעזשערמענטס וואס מען קען האבן, און דעטס איט. מען טאר נישט מאכן אנדערש. יעצט די גמרא גייט פרעגן די אבוויעס שאלה, פארוואס נישט? כ'מיין, פארוואס קען איך נישט מאכן? דו האסט אויסגעלאזט, אין ביידע פון די סיסטעמס האט מען געדזשאמפט. אונז זעמיר געגאנגען פון דריי טו וואן ענד א האלף טו וואן. פארוואס ביסטו נישט געגאנגען טרי טו וואן ענד א האלף וואן? יא, מ'האט דאך אויסגעלאזט טו. ס'דא טרי. פארוואס נישט געמאכט טו? פרעגט די גמרא, וליעבד נמי קביים, וזה קרטוב? קרטוב איז א שמינית שבשמינית, דאס הייסט א זעכצנטל. פיין. זאגט די גמרא וליעבד נמי קביים, זאל מען מאכן צוויי קב, זאגט די גמרא אתי לאיחלופי בתרגיב. זאגט די גמרא ניין, ס'איז דא א פראבלעם, מען גייט קאנפיוזן די צוויי מיט די דריי, צוויי מיט די דריי איז קאנפיוזינג, און ממילא קען מען נישט מאכן די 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 צוויי מיט די דריי. זאגט די גמרא אקעי אלמא, זעה איך פון דעם תא איניש תילתא, זעה איך מען פארטוישט זיך א דריטל, ווייל די חילוק צווישן צוויי און דריי איז א דריטל, איז ממילא איז ממילא זעהט מען, אקעי, אין אנדערע ווערטער זאגסטו אז די קלענער א מעזשערמענט איז, די מער מען קען זיך צומישן, און ממילא אויב מען גייט זיך צומישן א דריטל מיט א קב, דאס גייט ווערן קאנפיוזינג, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, ווייל זעהסט דאך, אי הכי אפילו קב נמי לא ליעבד, דאתי לאיחלופי בחצי תרקיב, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. די מעזשערמענטס יעצט זענען טרי, וואן ענד א האלף, וואן. זאגסט טו מעג מען נישט מאכן ווייל טו גייט מען קאנפיוזן מיט טרי. פארוואס? ווייל א דריטל איז קאנפיוזינג. זאגט די גמרא א דריטל איז אויב אזוי ווי קענסטו מאכן וואן? וואן גייט מען דאך אויך קאנפיוזן מיט וואן ענד א האלף. איז איז ווי קענסטו דאס מאכן? ס'איז די זעלבע דריטל. דריי גייסטו קאנפיוזן מיט וואס? ניין, דריי איז גוט ווייל דו האסט זעקס, האסט זעקס. זעקס צו דריי איז זייער א גרויסע דאבל. דאבל קאנפיוזט מען נישט. איז דריי קענסטו מאכן. יעצט די נעקסטע מעזשערמענט וואס דו קענסט מאכן איז וואן ענד א האלף, יעצט איך פארשטיי ווייל וואן ענד א האלף איז דאבל, סאו איך וויל וויסן פארוואס קען איך נישט מאכן טו, זאגסטו מיך ווייל טו מיט טרי איז א דריטל און א דריטל איז צו נאנט, זאגט די גמרא אקעי סאו א דריטל צומישט מען זיך, איז אויב אזוי ווי קען איך מאכן וואן ענד א האלף און וואן, עס איז דאך אויך א דריטל, זאגט די גמרא ניין א דריטל מעג מען, א דריטל קאנפיוזט מען נישט, פארוואס מאך איך נישט צוויי? דאתי לאיחלופי בחצי תרקיב. ווייל, זאגט די גמרא, נישט ווייל מען גייט קאנפיוזן די צוויי מיט די דרייער, וואס איז א דריטל, מען גייט אים קאנפיוזן מיט די וואן ענד א האלף, אקעי? הער די חילוק. נישט נישט ווייל מען גייט קאנפיוזן מיט די מיט די מיט די מיט די מיט די דרייער, טו און טרי איז א דריטל, א דריטל צומישט מען זיך נישט, און וועגן דעם וואן ענד א האלף און וואן זענען גוט ווייל ס'איז א דריטל. נאר וואס די פראבלעם גייט זיין איז, טו איז צו נאנט צו וואן ענד א האלף, וואן ענד א האלף איז א קווארטער, א קווארטער איז נאך קלענער, א קווארטער צומישט מען זיך יא. זאג מיר אזוי, מען צומישט זיך א קווארטער, איז אויב אזוי ווי קענסטו מאכן א רובע מיט א קב, א רובע, לאמיר זען, מיט א חצי קב, זאג מיר אלמא טעון שרביע חצי תומן ואיכלא לא ליעבד, אויב אזוי זאלסטו נישט מעגן מאכן א סיקסטינט און א טווענטיעט, איז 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 דאס איז ניין יא לא ליעבד, אמר רב פפא, מידות קטנות בקיאי בהו אינשי. ניין, דארט איז דא א אנדערע היתר, ווייל קאונטער אינטואיטיוולי וואס גייט געשען איז אזוי, די גרעסער די מרחק איז, פשוט די ווייניגער קאנפיוזינג ס'איז, קיינער צומישט זיך נישט צווישן א געלן און א האלבע געלן, יעדער קען די חילוק. יעצט וואס יא איז אבער, די קלענערע מעזשערמענטס זענען מענטשן מער בקי, אזוי ווי בעצם איך גיב דיך א פייוו געלן באטל. עס קען זיין דו וועסט נישט וויסן די חילוק צווישן א פייוו געלאן באטל און א סעווען געלאן באטל, אבער דו וועסט קענען די חילוק צווישן צווישן א האלף א ליטער און א און א און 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 א און א און א קלענערע חילוק, רייט? פארוואס? ווייל דאס איז די זאכן וואס יעדער נוצט יעדן טאג. ניין דאס דאס איז די באטל וואס איך נוץ, איך נוץ די ביר באטל, איך נוץ די מילך באטל, דאס זענען איי די חילוק אסאך מאל קען זיין א גרעסערע חילוק, און אפילו עס איז א גרעסערע חילוק דא, סאו דאס איז וואס די גמרא זאגט, אז ווען ס'קומט צו די גרעסערע מעזשערמענטס דארט צומישט מען זיך א פערטל, און וועגן דעם א קב, איך קען נישט מאכן צוויי קב ווייל ס'איז צו נאנט צו א קב און א האלב, אבער ווען ס'קומט צו פיצי מעזשערמענטס, די איכלא מיט די חצי תומן, דארט קען איך יא ווייל דאס זענען עוורידעי מעזשערמענטס און ממילא איז א קאפ און א האלף א קאפ פון מעזשערינג פלאוער, ס'איז זייער קליינע מעזשערמענטס און ממילא דאס. זאגט די גמרא אקעי לאמיר גיין צו ליקוויד. זאגט די גמרא אין ליקוויד. שלישית ההין רביעית ההין לא ליעביד. דו האסט דאך יעצט געזאגט אז א פערטל צומישט מען זיך. איז אויב אזוי א א קווארטער פון א הין, ס'איז דא צוויי מעזשערמענטס דא, א קווארטער פון א הין און א טירד פון א הין. די צוויי זענען זייער נאנט, און די צוויי זענען זענען א פערטל דאס, ממילא דאס איז א פראבלעם, זאגט די גמרא כיון דהוו במקדש לא גזרו בהו רבנן, וועגן דאס זענען הייליגע מעזשערמענטס, ווייל שלשה עשרונים לפר שליש עשרון לאיל, דאס דאס זענען זאכן וואס מען האט גענוצט אין בית המקדש, הייליגע מעזשערמענטס, אפילו בעצם איך נוץ עס צו מעזשערן מיין אויל דא לאקאל אינדערהיים ווען איך מאך מיין באבקע, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל דאס זענען תורה'דיגע מעזשערמענטס, תורה'דיגע מעזשערמענטס לאזט מען, זאגט די גמרא נאך אלץ, במקדש נמי ליגזור, אין די בית המקדש זאל מען גוזר זיין, זאגט די גמרא כהנים זריזין הן, נישטא קיין גזירות אין בית המקדש, כהנים זיי ווייסן, זיי צעמישן זיך נישט, און ממילא היות ס'איז דא הייליגע מעזשערמענטס, לאזט מען די הייליגע מעזשערמענטס און פיניש. זאגט די גמרא אמר שמואל אין מוסיפין על המידות יותר משתות ולא על המטבע יותר משתות, והמסתכל יסתכל יותר משתות. דריי רולס וועגן טוישן די מארקעט, און דאס איז אלע עקאנאמיק וויכטיגע וויכטיגע הלכות. און דאס איז אז דאס וואס מ'האט יעצט געזאגט אז מ'קען מאכן די מעזשערמענטס גרעסער, אז איים סארי אז די מעזשערמענטס, ס'איז דא א סעט סיסטעם פון מעזשערמענטס, דאס איז אמת, דאס בלייבט אייביג אמת. ס'דא א סאה, תרקב, חצי תרקב, קב, די סיסטעם גייט אייביג בלייבן. אבער ווי גרויס איז די סאה? ווי גרויס איז א סאה? דאס קען מען טוישן. יעצט, מען קען עס מאכן גרעסער. די שטאט קומט זיך צוזאם, זיי ווילן מאכן די סאה מאיזה סיבה שהיא גרעסער, ערשטנס גייען זיי, די פראפארשענס גייען זיי אייביג דארפן האלטן, מינינג, אויב דו מאכסט די סאה גרעסער, פון דארט און ווייטער דארף אלעס פארן אויף די סיסטעם, רייט? איז אלעס דארף זיין פונקטליך אויף יענע סיסטעם. אבער, אפילו ווען דו מאכסט עס גרעסער, דו קענסט עס נאר מאכן גרעסער א זעקסטל נישט מער. פארוואס זאל מען זען? אבער דו קענסט מאכן גרעסער א זעקסטל, דאס איז הלכה נאמבער וואן. הלכה נאמבער טו איז, אז דו ווילסט מאכן די מטבע גרעסער, קענסטו מאכן די מטבע אויכעט גרעסער, אויכעט א זעקסטל. און די, ס'דא, ס'דא אזוי, ס'דא האלסעילערס, ריטעילערס, און דיסטריביוטערס. רייט? אזוי ארבעט די סיסטעם. יא? דיסטריביוטערס, אה, ניין, סאו ס'איז דא מעניופעקטשערס, איים סארי, ס'איז דא מעניופעקטשערס, לאמיר זאגן, איך וויל נישט רעדן פון די האלסעילער, איך גיי רעדן פון די פון די מעניופעקטשער, די דיסטריביוטער, און די ריטעילער, רייט? דאס בעצם אזוי לאמיר זאגן ארבעט די עקאנעמי. סאו די מידל מען האט דאך א מארקאפ, יא? דאס טוט ער פאר פרנסה. סאו זיין מארקאפ מעג נישט זיין מער ווי א שתות. אקעי? אקעי, אבער איך רעד נישט וועגן די סטאר'ס מארקאפ יעצט. איך רעד פון די פון די פון די דיסטריביוטער'ס מארקאפ קען נאר זיין א שתות. ווי הייסט די דיסטריביוטער די גמרא? מען גייט נישט רעדן פון המשתכר, דא גייט ער רעדן פון המשתכר. סאו. פארוואס? פארוואס איז אויף אים נישט דא א לימיט? ווייל ער בעצם קאנטראלט די גאנצע עקאנעמי. די מעניופעקטשער מאכט זיך זיין ריווח. ער קומט דא און ער טוט גארנישט, ער איז א שדכן, איז ער, ער, בקיצור, אים גייט מען לימיטן זיין מארקאפ צו א שתות. דאס זענען די דריי הלכות. אמר שמואל, אין מוסיפין על המידות יותר משתות, סאו נאמבער וואן, מינינג ווען דו מאכסט די מידות גרעסער, קענסט נישט מאכן גרעסער ווי א שתות, לא על המטבע יותר משתות, והמשתכר ישתכר יותר משתות. זאגט די גמרא, אין מוסיפין על המידות יותר משתות מאי טעמא? פארוואס טאר מען נישט? זאגסט אז מען טאר נישט משתכר זיין יותר משתות, וואס איז די סיבה פארוואס איך מעג נישט, פארוואס איך מעג נישט מוסיף זיין על המידות יותר משתות? זאגט די גמרא אילימא משום אפקויי תרעא, איך וויל נישט, איך האב מורא פון אינפלעישן, שתות נמי לא. מינינג, דו ווילסט, וואס גייט, וואס גייט דא געשען? אונז גיימיר אנהייבן טשארדזשן די עולם. אה וואס איז נייעס? און איך האב מורא אז וואס גייט דא געשען איז אז אז איך האב איך האב מורא אז. איך האב מורא אז עס גייט געשען איז אזוי, לאמיר זאגן מען גייט ארויסלייגן, יעדער איינער גייט וויסן אז נעכטן איז א סאה געווען א געוויסע מעזשערמענט און היינט איז עס סאך גרעסער, א קווארטער גרעסער, יא? איז אויב אזוי וואס גייט געשען אין א אין א עקאנעמי, אין א העלטי עקאנעמי וואס גייט געשען? די פרייזן גייען ארויף. פרעג איך אייך, די פרייז גייט ארויף א קווארטער, אדער די פרייז איינמאל עס גייט ארויף גייט עס שוין ארויף רבי שייע בר' משה? ס'איז זיכער אז עס גייט געשען איז אזוי, יעדער איינער זאגט אה, דו ווייסט דו ווייסט אז די וואליום איז ארויף, נעכטן פאר א סאה האסטו באקומען אזויפיל, היינט באקומסטו א סאה סאך מער, און וועגן דעם גיי איך דיך טשארדזשן פיר מאל אזויפיל. איי ס'איז נישט פראפארשענעט, גיי זיי דאס מסביר פאר א צווייטן. און ממילא זאגט די גמרא איך האב מורא אז אויב דו מאכסט מער פון א שתות גייט די פרייז ארויף גיין דריי מאל אזויפיל. זאגט די גמרא אויב אזוי פארוואס איז די שתות די לימיט? אפילו דו גייסט ארויף א האלבע שתות גייט די פרייז ארויף גיין מער. וואס איז די ווארט פון א שתות? זאגט די גמרא, מאי טעמא אילימא משום אפקויי תרעא, ווייל די מארקעט גייט גיין משוגע, זאגט די גמרא שתות נמי לא, אלא משום אונאה דלא ליהוי ביטול מקח. גמרא איז דא אנדערע, אונז ווייסן מיר אין הלכות אונאה אז ווען איינער טשארדזשט דיך א זעקסטל מער, איז דעמאלט מער פון א זעקסטל מער איז בלייבט עס, אבער אויב ס'איז מער פון א זעקסטל איז דעמאלטס איז אויס מקח וממכר, איך האב מורא איינער וועט קומען אין שטאט ער וועט נישט קענען די נייע סיסטעמס, ער וועט דא פארקויפן פאר דריי טעג פאר די גאנצע שטאט אויף די אלטע סיסטעם, א וואך שפעטער געפינט ער אויס אז מ'האט אים דא געטשיט ווייל ס'דא נייע סיסטעמס, גייט ער צוריק גיין און ער גייט מאכן אויס די גאנצע זאך, דאס איז א משוגענע זאך, דאס קען מען נישט טון, מ'קען נישט יעצט, אונז קען מען נישט עפארדן ביטול מקח, אויב דו וועסט לייגן א צעטל אז דער רב האט גע'פסק'נט אז יעדער דארף דיך צוריק געבן א זעקסטל פון די געלט, דאס וועסטו טון, אבער צו מאכן דו יעצט דו געב מיך צוריק דיין רענטש, דו געב מיך צוריק דיין פלייערס, דו געב מיך צוריק דיין טו ביי פאר וואס איז שוין אריינגעבויט אין די הויז, די גרויסע טו ביי פאר, די קליינע טו ביי פאר, די גאנצע זאך איז די דאס קען מען נישט טון, רייט? ס'איז נישט דאס איז נישט העלטי פאר די עקאנעמי, און וועגן דעם זאג איך אזוי, דו ווילסט מאכן דיינע מעזשערמענטס גרעסער, מאך עס גרעסער אבער מיט א שתות, פארוואס? ווייל דאס איז ריזענעבל, ווייל דאס איז קאנטראלעבל, ווייל אויב אזוי גייט נישט זיין קיין ביטול מקח, אויב ס'איז מער איז א ביטול מקח, דא ווארסט קעיס סינעריאו ס'וועט זיין א פראבלעם, נו, ס'איז נישט ביטול מקח, די עולם וועט דיך דארפן צוריק געבן די געלט, דו וועסט דארפן צוריק געבן פאר די עולם געלט, וואטעווער איט איז, אבער ס'גייט נישט זיין ביטול מקח, זאגט די גמרא דאס קען מען אויך נישט טון, פארוואס? ווייל מ'רעדט דא פון מעזשערמענטס, און ס'איז דא א יסוד אין אונאה אז ווען איך האב עפעס געמעזשערט איז דעמאלטס א מיניסקיול פערסענט איז ביטול מקח, ווען זאג איך אז נישט? ווען איך פארקויף דיך דער קאפ פון קאווע, איך פארקויף דיך דער קאפ פון קאווע לאמיר זאגן די מארקעט וועליו דערפון איז א דאלער פופציג, איך פארקויף עס דיך פאר פיר דאלער, דאס איז ביטול מקח, ס'איז א מקח טעות, אבער אויב יעצט און איך האב עס דיך פארקויפט לאמיר זאגן פאר א דאלער און טערטי פייוו, נישט א דאלער, א דאלער סיקסטי פייוו, איז דעמאלטס נישט, און דעמאלטס גייט עס אריין אין די סיסטעם, אבער אויב איך פארקויף דיך וועי עפעס א עפעס איז א וועיט, עפעס וואס איז אדער תלוי אין וועיט אדער תלוי אין מעזשער, איך פארקויף דיך א געלן, און אנשטאטס א געלן, און איך זאג דיך איך פארקויף דיך א געלן, אנשטאטס א געלן האב איך דיך פארקויפט פוינט עיט אוו א געלן, פוינט ניין אוו א געלן, אבער דאס איז ווייניגער שטות גארנישט, פארוואס ווייל איך האב געקויפט א געלן, עפעס וואס איז מעזשערד אדער וועיטעד איז דעמאלטס איז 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 די אפילו א מיניסקיול פערסענט אויך, דא רעדט מען דאך פון וואס? פון מידות, און מען רעדט פון מידות איז אויב אזוי אפילו ווייניגער ווי א שתות איז אויך ביטול מקח, זאגט די גמרא אזוי אונאה איז אויך נישט קיין גוטע תירוץ, זאגט די גמרא זאגט די גמרא אלא משום אונאה, דלא ליהוי ביטול מקח קען נישט זיין והאמר רבא כל דבר שבמידה ושבמשקל ושבמנין אפילו פחות ממידה אינו חוזר, איז אויב אזוי וואס איז פשט אז שמואל זאגט אז ווען מען גייט מאכן די מעזשערמענטס גרעסער קען מען עס נאר מאכן גרעסער מיט א שתות, דאס מאכט דאך נישט קיין סענס, זאגט די גמרא אלא דלא ליהוי פסידא לתגרא, ווייל די ווארט איז אזוי. לאמיר זאגן ס'גייט דא קומען די די אונזער אונזער עפארמענטשענד האלסעילער, נישט האלסעילער, דיסטריביוטער, דער דיסטריביוטער האט א מארקאפ פון וויפיל? האט די גמרא געזאגט אז דיסטריביוטער מעג נאר האבן א מארקאפ פון א זעקסטל, סאו ער האט א מארקאפ פון א שתות, אויב גיי אויב דא קומט א דיסטריביוטער וואס קען נישט די נייע סיסטעם און ער גייט פארקויפן אויף די אלטע רעיט, וואס גייט ער פארלירן? מעקסימום וואס גייט ער פארלירן? א שתות. זאגט די גמרא, איך וויל נישט, מינינג אזוי, נישט ער גייט מעקסימום פארלירן א שתות, די מעקסימום וואס אונז וויל מיר, וואס אונז קען מען פארשטיין ער זאל פארלירן איז א שתות. פארוואס? ווייל ס'איז נישט פעיר אז ער זאל דא פארלירן געלט. איז ממילא, זאגט די גמרא, וואס איך גיי טון איז אזוי, היות ער מעג נאר, ער מעג פארדינען א שתות, און ווען דו זאגסט א איד ער מעג פארדינען א שתות, ווייסטו ער גייט פארדינען די אולטימעט מעקסימום שתות, איז אויב אזוי איז אזוי, אלע דיסטריביוטערס פארדינען א שתות. יעצט וואס גייט געשען? וואס גייט געשען איז מ'האט געטוישט די מידות. לאמיר זאגן מ'טוישט די מידות מער ווי א שתות. וואס גייט געשען? ער געפינט אויס נאכדעם האט ער פארלוירען די הויזן דא. דאס איז נישט פעיר. סאו וואס אונז גיימיר טון איז מ'גייט זאגן אז מעקסימום וואס דו גייסט פארלירן איז דיין מארקאפ. דו גייסט פארלירן דיין קעפיטאל, גייסט פארלירן דיין מארקאפ. זאגט די גמרא, פאר א פאר א פאר א דיסטריביוטער זיין מארקאפ איז זיין קעפיטאל. דאס איז די גמרא'ס קשיא. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. וואס פון וואס מאכט ער געלט? ער מאכט פאר געלט פון נעמען פון ראובן פארקויפן פאר שמעון? דאס איז געלט? דאס איז גארנישט, א איד טוט נישט אזא זאך, א איד קויפט ביליג פארקויפט פאר טייער, רייט? איך מיין וואס האסטו געטון? נישט נאר דעם, האט א אווערהעד, רייט? האט א וועירהאוז, האט ארבעטארעס, האט האט רענט, האט א סטאר פראנט. די מארקאפ פון די מענטשן איז זייער קעפיטל, איז אויב אזוי איז וואס האסטו אויפגעטון ביים זיכער מאכן ער גייט נישט פארלירן א שטות, אויב אויב גייט אויב גייט ער פארלירן א שטות האט ער פארלוירן זיין קעפיטל אויך. זאגט די גמרא, אלא ליהוי פסידא ליה תגרא, זאגט די גמרא פסידא לא ליהוי, אבער רווחא לא בעי, זאגט די גמרא, אויב אויב א דיסטריביוטער מאכט נישט קיין מארקאפ האט ער פארלוירן געלט, דאס איז וואס די גמרא ענטפערט, ער מאכט נישט קיין געלט, מיענינג, פון קויפן פאר א דאלער פארקויפן פאר א דאלער האט ער פארלוירן געלט, רייט? דאס זאגט די גמרא, דאס פרעגט די גמרא אויף די גמרא'ס תירוץ, די גמרא'ס תירוץ איז, דו ווייסט וואס איך מעג פארוואס איך מעג נאר טוישן די מידות מיט א שטות? ווייל אויב איך טויש מער ווי א שטות קען די תגר פארלירן, און איך וויל נישט זאל פארלירן, אבער א ריווח דארף ער נישט מאכן, זאגט די גמרא, אויב ער פארלירט זיין גאנצע מארקאפ האט ער פארלוירן, דאס פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא, זבין וזבין תגרא איקרי, איינער וואס קויפט און פארקויפט הייסט א סוחר? קאמאן, מען דארף דאך די מארקאפ. אלא אמר רב חסדא, ניין, די גאנצע זאך זאגט, עס איז נישטא קיין סברא אין דעם. שמואל קרא אשכח ודרש, ער האט געטראפן א פסוק, און בעיסד אויף דער פסוק האט ער געמאכט דער נאמבער פון א שטות. וואס איז דער פסוק? דא דארף מען אביסל חשבון. וויפיל א זייגער איז? פארטי ניין. געב מיך דריי מינוט. זאגט די גמרא, עקזעקט, זאגט די גמרא אזוי, ס'איז דא א פסוק והשקל עשרים גרה. דאס שטייט שוין אין די תורה. עשרים גרה שקל, דא דאס איז א אנדערע פסוק, דאס איז א פסוק אין יחזקאל, אזוי ווי אלע פסוקים פון יחזקאל פרק מ' ביז די ענד, אוממעגליך צו פארשטיין די פסוק. איז די פסוק די פסוק אזוי, והשקל עשרים גרה. ווי וואס איז א שקל? עשרים שקלים, חמשה ועשרים שקלים, און עשרה וחמישה שקלים. המנה יהיה לכם. סאו מ'האט אנגעהויבן רעדן פון א שקל, מ'האט געענדיגט רעדן פון א מנה, וואס איז א מנה? טווענטי, טווענטי פייוו און פיפטין, טווענטי, טווענטי פייוו און פיפטין טוגעדער איז סיקסטי, דאס איז א מנה. יעצט, א מנה, א מנה פון די תורה איז זילבער איז פיר דינרים, קומט אויס סיקסטי טיימס פאר איז טו פארטי, זאגט די גמרא מנה מאתין וארבעין הוי, א מנה איז טו פארטי, יעדער איינער ווייסט א מנה איז הונדערט, איך פרעג דיך וויפיל איז א מנה, יעדער ווייסט א מנה איז הונדערט, א מנה איז הונדערט דינרים, דא קומט אויס אז א מנה איז זעכציג, מיענינג זעכציג זילבערנע, זעכציג זילבערנע איז טו פארטי פון אונזערע, סאו טו פארטי איז דאך נישט פיר, מין נישט נישט פיר, ס'איז נישט אמת, ס'איז הונדערט, זאגט די גמרא, אלא שמע מינה תלת. סאו כדי דאס אויסצופיגערן דארף מען דריי הקדמות. שמע מינה מנה של קודש כפול היה. א מנה פון קודש איז דאבל פון די מנה של חול. סאו לאמיר זאגן אונז ווייסן מיר אז ס'איז הונדערט, טו פארטי איז וואן טווענטי, וואן טווענטי איז אין אונזער באלפארק, פיין. סאו וואן טווענטי טו וואן האנדרעט, אונז ווייסן מיר ס'איז וואן האנדרעט צו וואן טווענטי, וואס טוט מען מיט די צוואנציג? זייער סימפל. וואס איז די חילוק צווישן וואן טווענטי און א האנדרעט? אויב איך רעכן עס מלבר פון אינדרויסן איז עס א זעקסל. ביוטיפול! ס'איז א זעקסל! געשמאק! איז אויב אזוי איז זאגט די גמרא שמע מינה תלת, שמע מינה ערשטנס מנה של קודש איז דאבל, שמע מינה מוסיפין על המידות, ואין מוסיפין יותר משתות, ושמע מינה שתיתא מלבר, מיענינג מ'קען רעכענען א זעקסל פון אינעווייניג און פון אינדערויסן אבוויעסלי, מיענינג איך קען עס רעכענען אז איין מאל איך האב אים געמאכט, יעצט יעצט קומט עס אויס א זעקסל, מיענינג פון וואן טווענטי, טווענטי פון וואן טווענטי איז וויפיל? אדער א זעקסל אדער א פיפטל, ס'ווענדט זיך וועלכע וועג דו קוקסט אמאל. איז זאגט די גמרא, אבער אונז גיימיר קוקן שתיתא מלבר, מ'וועט עס קוקן פון אינדערויסן, איז אויב אזוי איז עס א זעקסל, מיענינג נאך דו האסט די וואן טווענטי איז עס א זעקסל, איז אויב אזוי איז געוואלדיג, איז יעצט, איז יעצט, איז די חשבון ביוטיפול, האב איך א פסוק וואס די פסוק זאגט מיך, לאמיר פשוט אויסשמועסן וואס די גמרא זאגט, די גמרא זאגט אונז האמיר א פראבלעם, שמואל האט געזאגט אז מען קען מוסיף זיין אויף די מידות און אויף די מטבעות א זעקסל, די גמרא זאגט פארוואס? די גמרא האט געזוכט כל מיני סברות, די גמרא זאגט אלע סברות ארבעטן נישט, עקאנאמיקלי אלע סברות ארבעטן נישט, יא אלע סברות ביי די וועי זענען געווען עקאנאמיק סברות און אלע סברות האבן נישט געארבעט, זאגט די גמרא אקעי, סאו אונז גיימיר גיין צוריק צו די מטבע, ווייל שמואל האט געזאגט צוויי מימרות, און אונז גיימיר עפלייען די מטבע צוריק אויף די מידה, סאו אויף די מטבע האט מען געזען אזוי, די מטבע פון קודש איז טו פארטי, אונזערע מטבע וואס אונז ווייסט מיר פון א מנה איז הונדערט, ווי קומט מען אן פון הונדערט צו טו פארטי? די ערשטע זאך איז דאבל, קודש איז דאבל, סלייס איט אין האלף, דעטס וואן טווענטי, יעצט פון וואן טווענטי ווי קומסטו צו הונדערט? על כרחך שטייט דא אז ס'איז דא א דין אז מ'קען מאכן די מטבעות גרעסער, וויפיל גרעסער? מסתמא מ'קען עס מאכן גרעסער האט מען עס געמאכט די מעקסימום, די מעקסימום גרעסער וואס מ'קען עס מאכן איז א זעקסל, זעסט אז מ'קען מוסיף זיין א זעקסל, דא האט שמואל געזען און פון דעם קומט די הלכה. רב פפא בר שמואל תיקן כליא בר תלתא קרפיזי, ער האט געמאכט א מעזשערמענט פון דריי קרפיזי, וואס דאס איז א מעזשערמענט וואס האט נישט עקזיסטעט פארדעם, אמרי ליה, והאמר שמואל אין מוסיפין על המידות יותר משתות, און דאס איז מער ווי א שתות, דאס איז דאס איז דער רשב"ם זאגט אז דאס איז ניין לוג און זעקס לוג איז די אנדערע, סאו עס איז געמאכט מער פון א שתות, אמר ליה, אנא כלי חדתי תקיני, איך האב נישט געמאכט דיין מעזשערמענט גרעסער, איך האב געמאכט א נייע מעזשערמענט, ס'איז א געוואלדיגע לופהאל, יא? פשט איז אזוי, דו מיינסט איך האב געמאכט די מעזשערמענט גרעסער, איך האב נישט געמאכט די מעזשערמענט גרעסער, האלט איך דיין מעזשערמענט, איך האב געמאכט נאך איינס, דאס איז די חילוק. דאס איז גראדע איז א לאדזשיקל לופהאל, ווייל וואס די גמרא רעדט ביז יעצט איז אז דו קענסט נישט מאכן די קאמאן מידה גרעסער. מיענינג, ביז יעצט איז געווען א סאה, היינט די סאה האט מער וואליום, נישט דאס האב איך געטון, דיין סאה קענסטו האלטן, איך האב צוגעלייגט נאך א מעזשערמענט, דאס מעג מען. די גמרא, מ'האט עס נישט אנגענומען, אבער שדריה לפומבדיתא ולא קבלוה, מ'האט נישט אנגענומען, שדריה לפפוניא וקבלוה וקרי לה ריז פאפא, די מעזשערמענט גייט זיין ריז פאפא, על כל פנים ווייל ס'איז זיין מעזשערמענט. דאס איז די הלכות וואס מ'האט היינט געלערנט, און דאס איז וועגן מאכן גרעסער מעזשערמענטס, פליז, מאכן גרעסער געלט, עד כאן, לחיים.